Lectio libri primi Chronicorum. In diebus illis congregavit David universum Israel in Ierusalem, ut afferretur arca Domini in locum suum, quem praeparaverat ei. Nec non et filios Aaron et Levitas. Et tulerunt filii Levi arcam Dei, sicut praeceperat Moyses iuxta verbum Domini, humeris suis in vectibus. Dixitque David principibus Levitarum, ut constituerent de fratribus suis cantores in organis musicorum, nablis videlicet et lyris et cymbalis, ut resonaret fortiter sonitus laetitiae. At tulerunt igitur arcam Dei, et constituerunt eam in medio tabernaculi, quod tetenderat ei David, et obtulerunt holocausta et pacifica coram Deo. Cumque complesset David, offerens holocausta et pacifica, benedixit populo in nomine Domini. Verbum Domini. Deo gratias.